Happy New Year! Aga-aga pa. Sino ba yan, Nay? Wala lang, nag-Happy New Year lang ako para pang-prepare lang. Ayun o. Ano to? Paksiw. Yan yung tira pa nung bus ko. Sabay crispy pata. Ay! Basta bagnet. Let's go! Busy-busy na ang mga tao. Ha? Ayun o, ang hulang nakalatan. Patatib. Sila, busy na sila. Ang sitwasyon sa labas, time check, alas 8. Sino to? Happy New Year! Sila! Sila! Happy New Ayun na, Year! hi! Say hi! Hi! Ako na! Mamaya na, wala pa nga eh. Tingin tayo ng sigpa. Paksiw. Yung sabaw ma? Oh, pwede na ma. Tap. Lalo. Prove. Wow. Ay, gabgab. Ano? Sarap. Saglit na lang to guys. Sila oh, mag-asawa oh. Busy mag-cellphone oh. Ayun oh. Paglit. Thank you. Wow! Hey mom. Hello, wala. Wala din tayo. Pampano para may isda rin kami. Solid na isda yan. Sabay may dinosaur kami oh. May nangunguha po ng donut dito. Wala pa nga. Ellie girl. Oh. Ellie girl yung pangalan? Oh, inaabot po oh. Oh, dito lang. Dito mo lang kainin. Natin. Yan, may cake pa. Ito lang sa amin, no? Dunkin. Mapits ng SNR. Trending. Saka may... Wow, tignan mo, ma. Tignan mo, ma. Meron pa silang pasabit. Wala kaming ganyan. Spaghetti. Ano? Ay. Ano po? Time check, alas 9. Yan ang mga pulutan namin. Ang sarap. The best. Let's go! Alas 9 na. Ito na yung... Sa akin na, mga picture. Ang pakulat dyan, buko. Let's go! Ayun na guys. Nandito na sila ngayon. Seryoso ba? Picture na picture. Wala pa kasi papa eh. Yan mo na, papa mo tulog na. Tulog pa. Wow, pangit yun ma. Ano na kakaya? Kain na na! I-rate ko lahat ng food. Kain na guys. Eat! Ito. There go! Kain na na mom! Yes! Kain na guys! Happy New Year guys! Ano na lang? 3 hours to go! Let's go! Ano yun? Dalawang kutsiyang nagawa ng A few moments later. Sabi niya mo eh. Nakakain muna ng buko sana. Dito na sila oh. Unang ina mainit agad. Kamusta agad? Tingnan mo. Di ba? Unang ina mainit agad.
check. 10 na pala, 10. 10 na! 2 hours to go! Eli naman! Ang daming energy! Oh, ang daming energy! Wow! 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 Dance! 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 Hey! Ang daming energy! Time check! 1. Lapit-lapit na to, guys! Happy New Year, love! Mga palaka tuwing umuulan. Nandito na yung mga Bisaya! Hoy, hoy! Saan sila? Wait lang, wait lang. Ang ingay ng mga palaka. Grabe nga yun, pero at least turotog lang. Parang iiwan, babato mo lang eh, no? Sayang. Iigayan po. Wow! Wow! Ate Eli mo! Yes, Eli! Happy New Year, everyone! Putang ina ba? Happy New Year! Happy New Year, everyone! Sana malupit na taon na naman to ang parating. At maraming travel. Let's go! Woo! Nakasurvive na naman ang isang taon, guys! Pagdasal yan! Pagpasalamat nyo pala! Happy New Year pa! Ah! Yes! Happy New Year! Sinasama mo ba si Papa? Mag-red wine? Happy New Year, family! Sila ang ganap nila.
Happy New Year, Kuya Jube! Happy New Year! Time check. 11:56. Ito na mga kaganapan namin, guys! Happy New Year! Happy New Year! 2 minutes to go! 59 na, guys! Happy New Year, everyone! Woo! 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 Ang saya! Lord, thank you sa blessing! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, ma'am! Woo! Happy New Year! Woo! Ah! Happy New Year! Happy New Year, ma'am! Woo! Happy New Year! Happy New Year! Tangina, thank you Lord sa lahat ng blessing! Sobrang lupit mo! Thank you, be! Happy New Year! Kuya, Happy New Year! Kuya! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Thank you! Panibagong taon! Tangina, sobrang solid! Happy New Year, love! Happy New Year, bye! Bosses, Happy New Year! Happy New Year! Woo! Happy New Year! Woo! Hey! Woo! Uy! Uy! Ay! Hindi ah! Happy New Year! Woo! Happy New Year, Tilly! Happy New Year! Nagpapagaw na! Woo! Nagpapagaw, oh! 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 Hey! Susunod! Good job, susunod! Dino! Happy New Year, everyone! Uy, pero! Barya! Barya! Barya!
Happy New Year, everyone! Ellie! Happy New Year! Tulog na, tulog na. Tulog na? Solid! Wow! Ano? Easy! Sige mo! Tayo! Happy New Year! Ellie! Ellie! Happy New Year! Lord, thank you lahat sa lahat ng blessing. Taka lang kahit paulit-ulit. Happy New Year, guys! Ma'am! Ma'am! Bye! Happy New Year, guys! Galingan pa natin ngayong taon. Peace out!